Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa li sa'iri ikhwanil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihim al-kiram ajma'in. Al-Fatihah. لصاحب العز مولانا والمدارس والمساجد مؤسس نهضة الأوطان الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الأفناني ولأصوله ولفروعه وحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. لجميع العلماء الأولياء العارفين ولوالدين ولمشايخنا وللنهضين والنهديات ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. على كل نية وعلى كل نية صالحة في أمور الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن نصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البلد بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala karunia yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, sehingga kita senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan kesehatan itu bisa kita gunakan untuk kebaikan, sehingga mudah-mudahan kita tergolong orang yang khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mudah-mudahan tiang pelungguh tergolong dengan saq pelu umur, bu, solah doang siq tisi umur saq pelu seno. Oke? Soal tiang pelungguh sering keperinget isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ulama, bahwa seharusnya sere lingsir, seharusnya kita sere pacu. Sere beromboq umur, seharusnya tiang pelungguh sere takut, takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mun kanak bajang pacu, santer sin tekangen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekangenan kanak bajang pacu daripada dengan lingsir pacu. Kembeqan soal mun wah Dia si rebut pacu, wah mule wayah dia pacu. Oh, dia si masih kurang pacu jaq. Perlu kekuatan ngaji. Ya mudah saq pacu doang, maraq pelungguh alhamdulillah tergolong dengan pacu, soleh, solehah. Sebaliknya, lamun dengan wah lingsir ndeqman pacu, lebih ndeq demen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kanak bajang ndeq pacu. Mun base lebih kasar niki, lebih temeriq dengan lingsir tele ndeqman pacu daripada kanak bajang kurang pacu. Sehingga disebut dalam hadis qudsi, untuk umur 40 tahun lebih, demak muen manusia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, manusia, sadar, toaq muah. Tiang 40 lebih sekejap. Eh, manusia, panjak, wah 40 tahun lebih umur wah. Pada lila gawe dosa. Manik Allah untuk manusia. Demak muen cerita, demak. Manusia panjak, wah toaq, 40 tahun lebih wah umur. Pada lila, tao-tao lila gawe dosa, maksiat ojok aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga mohon maaf, dalam sebuah hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman bahwa kalau, disebutkan dalam sebuah hadis niki, bahwa kalau seorang hamba, seorang manusia, mun wah lebih umur 40 tahun, wah lingsir, laguq masih lueqan dosa, masih lueqan maksiat daripada amal soleh, maka neraka jahanamlah tempatnya. Dalam sebuah hadis. Nauzubillah, nauzubillah. Ndeq no pelungguh doang siq kene niki. Tiang endah kene diriq. Amun toh lebih umur 40 tahun, bun masih lueqan dosa, lueqan maksiat siq tegaweq daripada pahala siq tegaweq, daripada amal soleh siq tegaweq, maka neraka jahanamlah tempatnya. Katanya dalam hadis niki, ndeq unin tiang. Tapi alhamdulillah, tiang pelungguh jaq kan lueqan amal soleh gaweq te kan. Ndeq tuah maling kan. Ndeq tuah ngerampok. Ndeq tuah berzina jagaan. Ndeq tuah gawe dosa beleq. Alhamdulillah, insyaallah pelungguh jaq termasuk. Mudah-mudahan kita semua dan keluarga termasuk hamba Allah yang jauh lebih banyak amal soleh, amal baiknya dibanding dosa-dosa yang kita lakukan. Karena searan dosa jaq mesti tegaweq, jaran jari manusia niki. Al-insan mahallul khata' wa nisyan. Manusia itu tempat salah dan lupa. Tapi ndeq te jaq tao luput dari dosa, paling kurang adeq lueqan amal soleh daripada amal saq lengi. Nah, paling kurang begitu. Adeq solahan amal saq bagus daripada amal saq lengi. Insyaallah itulah orang yang tergolong orang-orang yang beruntung dunia sampai akhirat. Maka kita, begitu umur kita makin bertambah, amal soleh kita juga harus bertambah. Umur kita makin bertambah, seharusnya kita makin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah lama memberikan kita kesempatan hidup di alam dunia sini. Sering-seringlah kita mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Manik ulama, Lamun tegirang ucapan alhamdulillah, insya Allah telang rasa sombong dalam hati. Cara menghindari rasa sombong dalam diri kita itu salah satunya adalah sering-sering mengucapkan alhamdulillah. Napi kanan alhamdulillah? Oh, segala puji bagi Allah. Allah doang berhak saq tepuji. Ndeq aku, ndeq manusia. Sehingga kesombongan itu hilang. Andit mau nikmat mobil, nikmat bangket, nikmat beras lueq, gabah lueq. Alhamdulillah. Oh, Allah Subhanahu wa Taala doang yang pantas dipuji nomor satu. Karena semua nikmat niki berasal dari Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki. Dek, jari gabah, alhamdulillah. Mau nikmat, alhamdulillah. Dengan kita banyak mengucapkan alhamdulillah juga, nanti insya Allah, Allah Subhanahu wa Taala akan menambah nikmatnya. Nikmat bisa berupa harta, bisa juga berupa ketenangan jiwa kita. Tenang batin kita. Nah, itu. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan dia jalan keluar dari setiap permasalahan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan dia rezeki dari jalan yang dia tidak sangka-sangka. Coba niki. Maka salah satu kunci mau rezeki niki jelap-jelap inget ojok Neneq. Namun ndeq beidap rezeki masih kurang longgar idap. Misal, jelap-jelap tulakan ojok Neneq. Oh ya Allah. Aneh, mulai ya rezeki itu jagaan. Mun mulai ya rezeki itu datang. Mun tentu lah tang lueq lah. Buktian ya, ini dia. Aneh, mun mulai rezeki itu datang. Saya tahu terhalang sisi sayun itu kan. Nah. Sehingga ndeq kecewa. Ha, ndeq dalam mako, buntun najin mako. Sabar. Salah angen terjadi nah. Mudah-mudahan setaek kan. Aruan tulakan jok Allah. Enten najin gabah. Aruan tulakan. Enten najin apa-apa. Aruan tulakan jok Allah Subhanahu wa Taala. Mulai rezeki. Rida ojok pemberian Allah. Kadar-kadar Allah. Lamun iya unin angen, insya Allah dalam waktu yang dekat akan datang rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Namun sere tidak ridho, yes, isin sere dat rezeki selanjutnya. Laguq lamun aru ridho, rela dengan kadar-kadar Allah, berembe juaq iti cantik, insya Allah dengan sebab itu akan datang rezeki-rezeki dari jalan yang tidak terduga. Para bije jadid niki. Ini kekhawatiran lalu. Apa senemangan anak lemaq wong kebelin. Apa ndait anak ni bangket tekurang. Neq tekurang, kepeng tekurang. Kembe susah lalu. Enam puluh gua apa ican bije jari pada hakikatnya isin bekelor. Hakikatnya semua diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu salah satu kunci. Ya tentu berusaha nomor sekeq, setelahnya kita serahkan kepada Allah. Maka di sebuah kisah pada zaman Bani Israel disebutkan, nah, di zaman Nabi Musa alaihissalam, araq dengan toaq, dengan toaq, melingsir. Bedoen sebiniqan. Bekeq bedoen bije, masih kodeq. Nah, ni kanak ni aku wah toaq, wah ni. Apa ndait tanah lemaq. Jari warisan. Nah, enggak bedoe nama, sampi sekeq. Sampi sekeq bedoe. Masih kodeq sampi. Dia sembelih lalu. Iya, unin dalam hati, "Ya Allah, Aku serahkan semuanya kepada Engkau, ya Allah. Engkaulah, hanya Engkau yang bisa menjaga anak-anak, memelihara. Nah, ni sampai senin ndeq ke sodoq onjok sai-sai. Allah ndeq ke sodoq sampai senin. Ndeq ke sodoq onjok senine, ndeq ke sodoq onjok dengan. Allah ndeq ke sodoq sampai senin, adin dait isiq anak lemaq ni. Oh, tentu, demine aru mate. Melepas sampai seno jok lendang. Allah ndeq ke serah sampai seno. Allah ndeq ke sodoq, ndeq ke sodoq onjok manusia. Allah ndeq ke sodoq, melepas sampai. Nang oneq bu mate. Karena kamu masih kodeq sini, masih kodeq. Nah mate amaq, sere beleq, sere beleq, sere beleq. Mun kena sinaq di bino agak beleq. Anak ke araq pengadeq-adeq amaq melaeq. Ape sampi. Nah, mbe te adeq sampi seno. Duh, lendang mbe geling kuluq, neneq dan sodoq. Allah Subhanahu wa Taala dan sodoq nilai. Coba boyaq itu sampi seno. Mula lu, kanak tie. Ino pite lalu sampi seno. Bu sampi seno cerite, ndeq mele tedemak siq sai-sai. Lamun ndeq tedemak siq dengan pelain doang. Pelain doang. Awo sekedar nengan te kanak seno dateng. Bu langsung ngelain kanak seno siq sampi seno. Bongoh neleq kanak seno. Ndeq bedemak siq kanak seno jaq. Wah beleq sampi seno kanak tie, wah beleq endah. Oh, jauh ya oleh sampi seno. Tengaq langan mun tedait siq umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa kan ancen araq masalah. Tesuruh pite sampi saq dengan ciri begini, dengan ciri begini. Sesuai yang disebut dalam Al-Quranul Karim. Karena untuk bisa, kalau nggak salah itu ada masalah. Hanya Bani Israel niki serius sampi kanak ni, aneh ya sampi suruh pite siq Nabi Musa ni sesuai dengan ciri-ciri. Enggak anton araq, sampi no doang ya cocok sesuai dengan syaratnya. Sesuai yang disyaratkan oleh Allah. Nah, karena ini dia beli sampi seni, ya. Ahli itu suruh siq Nabi Musa seni sesuai dengan perintah Allah. Sesuai ciri-ciri sampi seni. Mun dijual sampi seno, enggak-enggak sampi seno di dunia seno sesuai kriteria, sesuai syarat yang diberikan oleh Allah. Akhirnya sampi itu dibeli dengan harga apa? Dengan harga emas seberat kulitnya. Sampi seno tebeli maraq, sampi seno tebeli siq emas maraq keberat lendong sampi seno tebeli. Allah. Kira-kira yang keberat lendong sampi seno. Berat. Tiang doang kadang ndeq kasaq ya. Lendong sampi sebungkul. Berat. Oh iya, keberat emas sing tebayah kanak. Berkat amaq saq kembe, berkat wayahan laeq saq kene. Eksodo ojok Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq kesodo ojok manusia. Ya, ndeq jaq maraq meno kan mungkin. Ya, paling kurang leq ate tiang pelungguh mengatakan bahwa nomor satu kita serahkan diri, harta kita, anak cucu kita, kita titipkan, kita serahkan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, noh kena nenu. Inna salati, sungguhnya salat, wa nusuki, dan ibadahku, wa mahyaya, dan hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin. Hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turut manusia hebat. Nah, niki. Baru tiang pelungguh isiq kuat ngerumun doang di dunia seni. Karena lupa ojok Allah. Araq doang ni manusia. Nggih. Dia pun sebut dalam kitab niki. Nah. Nabi Ibrahim alaihissalam ditanya, teketuan siq dengan. Qila li Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim teketuan siq dengan. Bi ayyi syai'in ittakhadzakallahu khalilan. Ya Nabi Allah Ibrahim, napi kire-kire sebab pelungguh tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi kekasih Allah? Bahasa tiang pelungguh kire-kire, ya Nabi Allah Ibrahim, napi sebab pelungguh tepinaq jari dengan santer sing tecintai siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Khalilullah itu artinya kekasih Allah. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelarnya napi? Habibullah, kekasih Allah. Lebih tinggi Habibullah ceritanya dibanding Khalilullah. Namun Khalilullah itu orang yang dicintai oleh Allah, tapi bukan teman curhatnya. Itulah bahasa yang belum cerita. Bukan teman curhat, tidak terlalu dalam. Namun Habibullah, kekasih Allah itu juga itu di samping cinta, tapi juga keluh kesahnya itu dikeluarkan. Lebih dalam lagi, nyambung nih istilah. Jadi lebih tinggi Habibullah daripada Khalilullah. Lalu Khalilullah juga tinggi. Wah, luar biasa. Jadi napi sebab pelungguh ya Nabi Allah Ibrahim dan pinaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari Khalilullah, kekasih Allah? Nabi Ibrahim menjawab, qala bi salasati asya. Waktu pinaq jari Khalilullah, kekasih Allah, siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tiga sebab. Saq pertama, ikhtartu amrallahi ta'ala ala amri ghairihi. Aku sene selalu pejuluq perintah Allah daripada perintah saq lain. Selalu pejuluq perintah Allah banding perintah manusia. Kadang tiang pelungguh niki, kadang-kadang pejuluq de perintah manusia daripada perintah Allah. Ane sai sembahyang asar, ane magrib wah nu. Nit bani sipin mako bareh mungkin gaji bareh. Mawayan te oleh uni. Juluan perintah epin mako daripada perintah Allah. Ane sai sembahyang zuhur. Nit bani. Nowo ngene bareh. Romo ne pe bangka. Lagu ndaraq meno. Misalnya nih kan. Ane sembahyang asar dia. Anak. Aduh, side pupur telaun ni. Bareh bae. Ngiring. Mun te mbayang nani berembe bae, ronde. Ngiring pupur tuah side. Mesti udu unin. Tao. Bareh aneh unin. Oleh-oleh bareh budedem kelelahan. Dia sembahyang malik. Ya, itu namanya mendahulukan perintah manusia daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suruq sembahyang, sembahyang, suruq puase, puase. Pejulu eno. Daripada selain, ndan kalah si doang, ndan kalah si maku. Nggih? Nah. Ya, lamun dekadaq memang mengurangi dosa. Tapi tetap berdosa. Tetap berdosa. Laguq paling kurang-kurang lah dosa, ndeq berat lagi. Ngono. Kedian. Nah. Lamun tengaq aweq suatu pegawean, bau tekiraqan leman awal. Lamun ke gaweq pegawean seni nani, ndeq ke mauq sembahyang. Haram tegaweq pegawean seno. Misal, mangkin contoh. Lamun begadang kemalem sampai jam 2, jam 3. Buharaq leq ate ente taoq te. Lamun ke begadang tedem jam 2, tedem jam 3 nani kelolosan subuh kebareh ni. Haram begadang. Lamun wah dalem aten nur yakin tane kelolosan. Nah, ngiring endah menu sebenar. Lamun kira-kira yakin tame ndeq sembahyang asar bareh, ndeq ganggu. Ngiring. Bedose. Lamun secara agama, lamun secara penggawe jan ndeq uni kan. Sebenar ngiring no kanggo, ndeq masalah ngiring. Menyiarkan pernikahan boleh. Baru dengan di mingkir mana yang ngaji ni diundang dia jadi celak lalu ngiring. Kita nggak mencela orang ngiring, mencela kedondang, mencela kelentang, nggak dicela itu. Yang dicela orang nggak sholat. Siapa yang mencela? Ya Allah dan Rasulnya. Orang yang nemberam, ini nuh toaq-toaq yang nemberam selalu berjoget-joget. Membuka aurat. Itu yang disalahkan. Ya. Nah, ini alas. Kelolosan. Nah, itu risiko. Lamun wah araq waktu buat mesare, bu kelolosan, dose. Nah, lamun ndeqman araq waktu buat mesare, bu kelolosan, ndeq bedose. Laguq tetep wajib kada. Deh. Kecuali lamun wah biase meleng jage, ternyate kelolosan. Sekali waktu, sekali setahun jage terjadi kan, ndeq saq ilang malem. Ndeq sengaje aranne mungkin. Tapi memang dasarnya adalah mun wah tame waktu buat mesare, buat kelolosan liwat waktu bedose. Sebut dalam kitab, kitab tersebut. Nggih. Nah, niki. Lamun tame waktu ndeq sembahyang be julu sebenar. Nggih. Iya, solahan. Laguq lamun dah biase jagaan meleng tengah malem sekalian, solah masih. Tapi asal bisa dijamin tidak kelolosan. Nah, itu. Rajin-rajinlah menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi menurut ulama, meninggalkan larangan Allah itu lebih didahulukan, lebih utama dibanding menjalankan perintah. Orang itu jadi wali, kata ulama, lebih cepat dengan cara meninggalkan segala larangan. Ya, artinya bukan berarti kita nggak ngerjakan perintah. Artinya, isiq jelap taekan pangket tenu lamun kanti bau tinggalan selapuq saq tebalaq. Tebalaq dengan barang ndeq tegawe. Barang gawe dose ndeq tegawe. Itu lebih cepat memperoleh derajat tinggi. Baru tiang belungguh isiq tabot gawe perintah Neneq karena girang telarang, girang tegawe larangan Neneq. Sebab pribadi, sebab tabot gawe perintah karena girang tegawe biase tebalaq siq Neneq. Tidak kamu nasa guru. Araq tiang-tiang saq lingsir-lingsir niki, dah. Amalan ape saq paling bagus digawe? Malam ape dulu? Ya, kan semua amalan bagus, tapi intinya memang taubat termasuk yang harus sering kita laksanakan. Taubat, ngaji, untuk ilmu, kan? Tahajud, meninggalkan dosa-dosa, meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, istighfar termasuk pekerjaan yang bagus. Adeq saq kembe, adeq saq ndeq naraq dose tejauq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kan semua amalan banyak sekali, ya. Tapi bertaubat terhadap segala dosa termasuk amalan yang sangat bagus. Nah, yang kedua, Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li. Yang kedua, penyebab aku diberikan gelar Khalilullah, dijadikan kekasih Allah Subhanahu wa Taala, kata Nabi Ibrahim, adalah saya tidak pernah mengeluh atas semua beban yang Allah berikan kepadaku. Artinya dia ridha terhadap qada qadar Allah. Ndeq uah ngeluh. Ndeq cara ngerumun napi saq ican siq Allah. Ujan, alhamdulillah. Ndeq ngerumun. Ndeq keruan wayen ujan, nani ngono. Jadi tujak siq jeluk tu atas. Eh, anggero-gero. Basaq. Maraq tiang tu atas, kalau jadi tujak. Tu lantai telu. Wah. Wah kering. Wah kering lagi sekecot ni kering. Taek bini kanak ke atas. Eh, telu jeluk, jeluk lagi sekediq ni kering ni. Wah, wah, wah keras. Wah, wah kering lah hitungan laguq ada saq kerasan malik. Wong suruh jeluk kanak-kanak tu atas malik. Aku di mana malam atau pira mungkop paling ujan dulu malam an. Habis wajah dia tujak kena jalan. Wih, wah kering. Anding kedek jeluk malik kendon dia basaq. Oh, dia dengar. Ngerumun tejari. Daru-daru tulakan juga Allah. Ya, aneh mulai yang di rezeki berjaga ni tu kan. Ah, iyalah ngono. Mulai yang di rezeki tu cara doang sebab. Ne pentol doang mangkin beli tu. Biar pentol beli, endra beli. Tunjuk kam telu. Dia keluar mana nangis bayi mulai muri bere-bere datang. Bapu, bapu pentol ni. Maksud no beng ni borong rezeki. Dia rezeki tite jarak doang sebab meno. Neh? Nah, kira lu ngerumun. Oh, berembe-rembe tentang. Lamun dia rezeki ni. Laguq mula ia rezeki ni jaq, datang doang. Berembe-rembe tentang itu balas sedengah. Maka manik ulama, jangan khawatir terhadap rezekimu. Jangan khawatir terhadap rezekimu lagi di mana. Karena rezekimu tahu alamatmu. Ndak khawatir mbe taoq rezeki. Soal rezeki menurut taon-taon mesti rezeki seno. Tepete mesti rezeki seno. Ane, tepete. Jangan khawatir rezekimu ada di mana, karena rezekimu itu tahu alamatmu di mana. Dia tahu alamat kita. Tanjung Luar, oh, dalem. Sekali sepaling dalem tompaq seno. Mun mulai rezeki neno taek ke atas. Dengan Tanjung Luar baun. Dia taek Tanjung Luar, tetedak siq dengan. Mana lema aru tejauq ojok Peken Pegondang. Lalu kembe lalu nendak. Do Peken Pegondang. Oleh-oleh. Tit, tit, tit. Tun julung bale taun bare-bare. Aneh. Kemai ruen empaq tie unin. Padahal ndeq ke beli empaq jari nangen baru. Lembai ndeq beli laguq sok kemai ruen aneh tie beli be mai unin. Seger ruen. Ayu empaq beli. Padahal leman bale mungkin ndeq berniat beli empaq. Lo beli lembai. Laguq mau beli rezeki jaq bare-bare. Ah, kemai ruen empaq sen masih baru ruen tie. Eh, masih baru tie. Ah, kan beaq maten laguq mulai ruen. Dan mele cedaan barang lamun pedagang dengan. Angkan beaq maten ni. Mulai ye leman itu segare, mulai ye ruen maten empaq nani ni. Padahal lalai. Ngono. Nah. Nah, mati yang jadi rujak masih tu atas mangkin. Mampir. Laguq bulan jaga si aiq ujan no. Oh, berembe tentang. Ah, tawakal Allah, walah mulai di rezeki tu, nah, serah ojok neneq. Sebab angen serido ridho, ridho menokat, no, ya, bareh mengundang rezeki yang lain. Dateng rezeki salah. Oh, ridho panjak ya. Isi anu, isi perujanan jadi tujan. Kepeng-kepeng lueq-lueq mah. Mutican lo ya rezeki malik. Laguq lamun tengeromun, ya Allah, kembeq kene baoq jaju tujan uwi padahal wah kene. Allah, ya Rabbi ya Karim, bayang. Sama ni lalu, Said Kerumun mun di nenek. Kenen kepala desa apa pun kena ujah. Nah, ni kena. Nah. Itu. Jadi, makin kita ridha, makin Allah ridha sama kita. Ada maraq dengan nunas, ngende, jadi pengemis. Ampura niki. Jadi pengemis niki dalam ajaran agama ndeq tanjuran. Ngende-ngende lu peken lu langan, ndeq tanjuran. Tidak dianjurkan oleh agama kita, agama Islam. Laguq lamun dait dengan ngende ngembe. Karena mungkin sulit lalu jaga pun ngende kan. Mulai takdir nien dah. Walaupun itu tidak dianjurkan oleh agama kita, agama Islam. Ya. Laguq lamun wah kedeng bedait tulangan ya di tempe. Itu justru jadi sedekah. Sang terpaksa lalu jaga dengan ngende kan. Nah, emben lamun dengan ngende, apalagi kurang rasa jaga. Jadi dengan lamun ngendeng dolangan pun ditajuran siq Allah, apalagi nek cacat. Tu apa gara-gara cacat nu sin ngendeng. Pameran nek cacat kekurangan nu. Seolah-olah manik Syekh Mutawalli Sya'rawi, seolah-olah dia mengadukan perbuatan Allah kepada manusia. Seolah-olah dia mengatakan, "Iya, tak tegawe si nenek meni periakan." Seolah-olah iya unin manik ulama. Aneh tak tegawe si nenek coba aneh ndeq tebeng kepeng, side tebeng kepeng. Aneh tak tegawe si nenek ni cacat macem. Aneh periakan. Seolah-olah kita mengadukan takdir kadar Allah. Seolah-olah kita mengadukan perbuatan Allah kepada manusia. Kayak buat mun mau musibah, kurangan apa kayak side peralatan, ndak betul terlalu rasa lain. Pameran lalu kurang bagus. Mana nih? Jangan andin side apa-apa dia. Side peralatan. Ni side doang ni jak jaga. Padahal wah kerabo ya. Tu lah. Tu lain malik seling kutu mereka tadah nang ke zaman ni nani ni. Padahal masjid keluik ni. Betul terus tak. Belum tadah kanan. Seolah-olah salahan te nenek di julun manusia. Iya, kena, kena. Seolah-olah kita mengadukan perbuatan Allah kepada manusia. Cuman ni wah pegawean nenek seno ni menolak seolah-olah kan. Aku bukan berarti mun side apa-apa ndeq kanggo betutur. Kanggo betutur laguq dengan nada yang lain, kalimat lain. An side pada kue kuning. Apa kira-kira jari awak ni? Jari tak berusaha unin tengah. Ndeq ngerumun tapi nyari solusi jalan keluar. Ya boleh kalau itu, tidak masalah. Ndeq, Ibu manik Allah Subhanahu wa taala, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Kalau nikmat jak bisa kita iur-iur dia. Alhamdulillah nani jari menek. Laguq ndaq nah tutur selain kepeng semene. Kepeng itu balik 10 juta siq simpen dalam lemari. Mulai maru betelah. Emas ada 10 gram tu balik. Dik bani jual, tutur setahun. Mulai maru betelah. Ndak, tutur kira-kira rahasia gitu. Nah, itu. Yang ketiga, penyebab Nabi Ibrahim diberikan gelar Khalilullah oleh Allah Subhanahu wa taala adalah, "Wa ma taghdaitu illa ma'ad dhaif." Saya tidak makan siang kecuali bersama tamu. Selalu kakut lamun bekelor tengari, temui doang araq ie ance. Arti demen betemui, demen araq temui Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena tamu membawa rezeki. Tiang pelungguh jangan kebalik, Sar. Rasaq gawe araq temoeq siq kebeng mangan. Nani malik dateng temoeq. Nah, bilang ni oleq nah amaq Senin. Adeq ni jauh bae. Kupi kau bih. Endah ite saq jari temoeq ndaq kuat lalo. Pertame je ikhlas, kedue ikhlas, telu mulai. Daraq kupi udah balik makake. Araq batur senine due. Tiang sendiri te betemu ya jok batur senine sekeq. Jari telu tu. Bilang jelo batur saq senine due ni, batur saq besenine sekeq doang lain lalu nyapa, bilang lemaq. Ngone-ngone pendaq ni pen balik. Daraq gune senine due kamu deh, ngone. Tie doang lim nyampah bilang lemaq. Iya ni kene batur. Lain tiang teduk. Mule pedes wayah ni, ndeq semele te malik lemaq. Lanjut telu tu soal tiang ngetuena. Tiang ngetuena jangkut milu mangan jangkut bekelor tu. Daraq gune senine due side. Balik dang lim nyampah bilang lemaq. Lah, leman ndeq semel nyampah dah tiang tu. Iya ni kene batur. Lain. Lamun te kire-kire ikhlas sesila beturut Nabi Ibrahim itu nomor telu ni paling soleh due nah. Nih. Iya bon Nabi Ibrahim kan dia cerita. Malaikat yang dateng turun jok dunia seni malaikat yang lalu siksa umat Nabi Lut. Malaikat dia lah. Bu sendeqman jok umat Nabi Lut saya siksa. Mampir juluq malaikat seni jok Nabi Ibrahim, gedeng Nabi Ibrahim ni mampir. Lalu badaq Nabi Ibrahim, entane nganak en bedoe bije leman sebiniqan Siti Sarah saq wah lingsir. En bedoe bije leman Siti Sarah, Nabi Ishak kan. Wah, ndaraq harepan mule Nabi Ibrahim en bedoe bije leman Siti Sarah wah lingsir dengan. Laguq dateng malaikat nyelaluq, ya, padahal yang lalu siksa umat Nabi Lut, laguq nyelaluq jok gedeng Nabi Ibrahim. Budi min dateng Nabi Ibrahim temuin meno, dia tahu dan malaikat. Menggorokan bembeq macam. Jadi Nabi Ibrahim lamun betemuin dia sekedar segulan kupi teh maraq tiang pelungguh. Nung pelungguh dia sekedar teh, paling ciput, paling ngetuk kan. Numpun mudahan sandi sembih. Jaga ah. Le? Nabi Ibrahim bembeq sing gorok, bekile macam. Dia mendatang temuin seno. Wih, penuh. Dia makanan, selung-selung dia milih bekelor dia. Temuin setian, ya, minta datang dia milih bekelor, aku lo gorok bembeq. Oh, itu ni malaikat. Nanti dia baraq pelungguh, bawa pelungguh yang due bije leman Siti Sarah. Awah lingsir dia. Ah, cek dah mangkin lek lalu siksa umat Nabi Lut. Nah, contoh Nabi Ibrahim, temui-temui biase doang, bembeq sing gorokan, si hebat. Araq pelungguh kebetulan dateng temui tie langsung kene gorokan manuk tie. Ya, kederaan nanti kita nih, barang kederaan pelungguh. Justru tiang paling kuat bedoe temui tiang. Ndeq kuah maraq Nabi Ibrahim kene tiang. Ya, kecuali lamun araq berkat, wah mule araq kanduq jangan. Biase kene kan. Anak-anak terus keluar niki, keluar lah, walaupun jarang sama no kan. Araq jaje te, araq kanduq te berkat tu, silaq keluar. Ini sama no. Laguq gumut gumane kene araq temui ne. Boyan bembeq ne tu sekali temu di sekolahan. Ndeq tuah kene mule. Manuk masih ndeq tuah. Gorong kate manuk tie temui ne juluq, ndeq tuah kene. Kecuali munuh araq doang ye, buq tiniq be temui bekelor. Nabi Ibrahim ndeqman tegorok bembeq gorokan. Ya, kecuali lamun begawe jaq ini. Oh, Bapak Temengku dateng nani gorokan bembeq tie juluq. Roah, nah, ini sama, no pun roah murisan. Bagus deh, nah, no kan. Laguq andi dibandingan di bikin Nabi Ibrahim ni kan, kan. Hebat, langsung gorok bembeq. Mun ndeq tao meno hebat. Ndaraq bembeq tegorok ya, endah. Bembeq dengan doang. Itu saja ditemui dah tepaham. Iya, Bu Manik no, araq ungkapan. La tas'alanna bunaya Adam hajatan. Fa inna bunaya Adam hina yas'alu yaghdabu. Ndeq kuat laloq ngendeng ojok dengan manusie. Soal manusie, manusie no sire kuat ngendeng, sire meriq, ndeq nemen. Manusie, kena manusie berarti lapuq manusie. Jadi mintalah kepada Allah yang tidak pernah marah ketika dia diminta. Lamun ndeq, ya sire kuat munah, sire tekangen. Sire tekangen. Ya, lamun ndeq jaq tao maraq Nabi Ibrahim, ya, mane-mane kupi teh, mane-mane senyum, ndeq temoe, kan? Mane-mane solah ruan sebeng. Iya, jadi sedekah dan mane-mane senyum, siq sedekah. Mane-mane solah sebeng, siq sedekah. Walaupun nyangket-nyangket siaq bikin senine, misal, mun dateng temu aja senyum. Nah, paling kurang, anu, ndeq jaq tao maraq Nabi Ibrahim. Ndeq dateng temu, kebetulan nyangket besiaq bikin senine. Apa dateng, dateng besiaq senine, nih? Betul itu. Ndeq kene, mana. Mane-mane ni senyum siq besedekah jaq temu. Mane-mane ni sebeng solah siq besedekah. Ndeq jaq tao maraq Nabi Ibrahim. Setiap makan siang selalu bersama kamu. Isin tekangen laloq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena selalu ikhlas memberikan sesuatu kepada tamunya. Siq lueq bembeq Nabi Ibrahim endah. Sugih Nabi Ibrahim dengan bembeq lueq selendang bembeq. Itu baru itu doang dinar. Nabi seno ye rajin-rajin ye ngarep nabi-nabi lain. Sugih-sugih endah. Nabi Muhammad termasuk sugih. Mudah-mudahan saq tao turas nabi-nabi soleh, orang-orang soleh, orang-orang bertakwa. Walaupun mungkin kita masih jauh, tapi mudah-mudahan paling kurang kita bisa bertemu dengan mereka nanti di surga, kan. Bertemu dengan Nabi Ibrahim, bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian jadi bedait dia, insya Allah. Selamat. Kan? Nah, jadi itu. Jadi tiga penyebab Nabi Ibrahim memperoleh gelar Khalilullah. Yaitu senantiasa menjalankan perintah Allah, tidak pernah mengeluh terhadap qada-qadar Allah, dan selalu menjamu tamu, selalu ada tamunya tiap hari, selalu makan siang bersama tamu. Alhamdulillah, pelungguh kan tegiram, boleh temuin dah waktu begawe, boleh temuin. Laguq temuin harus senjauh gensoran, ya dah. Iya, gua salah angen pengen balik. Au deh, nah, dia ngelade, dia ngeranya gensoran, dia betul. Nah, itu kan kita ini juga begawe. Nah, jangan kita merubah roah saq mule, ya, jadi pahale, lawan araq dose, lawan berembe. Itu ngencak-ngencak separuh dan roah. Buka aurat, nginem dan roah. Di anu, dose kan campur je roah sen, roah si berem. Haram. Roah si joget, nginem, buka aurat. Haram. Roah haram, haram. Roah si ngencak-ngencak. Mohon maaf nih, ndeq tersinggung. Insya Allah benar menonton. Ini sing roah separuh ngencak-ngencak. Langsung nginem mamu. Mohon maaf nih, ndeq. Nah, mohon maaf, ndeq sendiri sisa ini ndaraq dengan sakit ya. Sakit isin berobat. Dengan ini sin suruh ngencek ke julun sin berobat. Ini disebut santo lalu aneh, iya wah aneh. Dengan ini sin suruh ngencek tu julun isi ke sini sehat amaq tu ni. Wah, iya, dengan ini ngencek-ngencek leq julun isi berobat, sengkah jaga. Bukan dosa side berobat no lasing. Jadi jaga beda jari. Nggih? Oh, salah ni tu ada. Dewan melendin nian. Nah, terutan. Ndeq berobat si sesalah. Jaga biji jari aurat. Aurat dengan nine seluruh tubuh kecuali muka telapak tangan. Aurat dengan mame leman pusat sampai jengku. Walaupun menurut mazhab Maliki termasuk naen di aurat, ini cerita. Nah, jari itu nggih. Tajaq biji jari ni dah. Pondok-pondok pesantren serah adin saq pacu jari. Laguq walaupun bapak unin dia laku karena pacu di pondok pesantren kan dia. Marah aja manusia araq pacu aran ni. Baru mula dia pacu leman bale. Pacu leman bale dia ngeriset. Ada yang tahu, napi aranne dah. Besok di, ada yang tahu cara besok. Nah, itu. Kalau kanak dia tahu besok. Dia tahu sembahyang. Dia tahu kemben dah, baru. Men terutama, dia tahu ruhut di darah. Dia tahu mandi beleq. Dia min peneng separuh, bukan akbar, mulai mesin baru. Dia min sakit otak, ndeq nentun sembahyang. Kanggo ndeq sembahyang. Mun sekedar sakit otak, ya, nih, ya. Makan lamun betelusur doang, ndeq tao sujud kan. Bau tuh. Kuno si wajib sareng sembahyang. Nah, sembahyang seno, nggih. Nah, itu. Kita jelasan dalam kitab niki termasuk masalah hadas. Masalah hadas ini. Hadas dibagi dua, hadasun asghar wa hadasun akbar. Hadas kecil dan hadas besar. Hadasul asghar wa huwa ma aujabal wudu. Hadas asghar kecil itu adalah apa yang mewajibkan wudu. Hadasul akbar wa huwa ma aujabal ghusla. Sedangkan hadas beleq seno adalah apa yang mewajibkan mandi. Laguq araq ulama pisah niki. Hadas dibagi menjadi tiga. Ada hadas kecil, yaitu apa yang membatalkan wudu, apa yang mewajibkan wudu. Yang kedua, hadas pertengahan, yaitu apa yang termasuk di sini junub, keluar mani, itu hadas pertengahan. Jadi mani manusia sebenarnya suci, mani manusia ndeq najis. Nah, suci. Laguq biasa mani diawali oleh mazi. Nah, mazi itu yang najis. Nah, yang ketiga adalah hadas besar, seperti haid dan nifas. Mun haid niki ya saq girang lalean siq dengan nine haid niki. Den taun waktu mentelah haid bareh lolosan, Allah. Ane sembahyang. Ado ndeq man haid, ndeq man titis, padahal wangkan haid wah 2-3 hari yang lalu. Nah, itu hati-hati. Dan kelolosan men harus tetap pantau dengan haid. Lagi kanak baru mulai haid, niki harus diperhatikan. Rajaq pertama, lamun umur 9 tahun, mun sugul daraq, haid. Laguq lamun kurang 9 tahun sugul daraq, ya ndeq haid. Lamun kurang 9 tahun, masih umur 8 tahun. Sugul daraq leman semenoq, nah, ndeq daraq haid. Harus noh liwat 9 tahun. Iya, pendebaran haid. Laguq sampai umur 15 tahun, ndeqman haid. Nah, balik. Haid, ndeq haid. Lamun liwat 15 tahun, ya, balik. Nah, itu disebut dalam kitab, ya, tanda dengan balig. Noh balig ke ibu deparan mukallaf. Mukallaf itu artinya orang yang sudah dibebani kewajiban. Lamun mualaf jaq lain, lamun mualaf jaq, yaitu dengan saq baruq tame Islam. Wal muallafati qulubuhum, orang yang masih lemah imannya. Sunah te becemoh-cemoh kan, lamun dengan baruq tame Islam, kodok-kodok. Misalnya araq dengan tame Islam, dengan Kristen tame Islam. Solah-solah angen. Ya, disuruh mandi kalau bisa. Ya. Untuk supaya apa? Adeq becemoh-cemoh, adeq sere kuat iman. Nggih. Jadi balis baruq girang dateng dengan saq baruq tame Islam. Bete kepeng beras. Ndaq betakut-takut deh. Takut-takut lan. Oh, tame Islam, ndeq tulak malik dengan. Nah, itu solah-solah angen. Ibu laeq kan lueq dengan tame Islam di zaman Nabi gara-gara ape? Gara-gara solah akhlak Nabi. Solah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye sebab tame Islam dengan kafir semua. Mun kurang bagus akhlak Nabi jaq, nyabut dengan tame Islam. Laguq Nabi nu paling bagus akhlak. Ndaq araq manusie paling bagus akhlak selain si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga penyebabnya banyak orang masuk Islam, orang-orang kafir itu. Ya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang memiliki akhlak yang tinggi. Wallahu a'lam bissawab. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. وفقنا وفقه أهلنا. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي ووفقنا الكرام. وارزق كل حلالا دائما وآخرنا أزكياء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شر وآخرنا بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون. واغفر السرعة. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انصرا لمن أضاعت الوطن، احفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، انصرنهم بالحشايا والبكا. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، أهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح. أمرتك فسبح فيها الحصى وأروت الجيش بماء على معاصي ومعالي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. يا جميل الصنع يا من كلما دهم الأمر جلى ما دهم. يا غياث المستغيثين ويا إذا ما حكم نفس الأمر علينا سرعة. إن هذا الأمر علينا عظيم واستجب منا الدعاء. يا كريم أنت رب الكرماء، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما، وعلى آله وصحبه أداما. Menazarkan hal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma jazihim an hadza wa marhuma. Wa hadza faruqana ba'da hadza turuqan wa marsuma. Hasantu nafsi wa iyyakum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wa dafa'tu anni wa ankum as-su'a bi afiyatin la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' bi maqamina hadza dzanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu, wa la dainan illa qadaitahu, wa la maridan illa syafaitahu, wa la mayyitan illa rahimtahu, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Qina al-jannata ma'al abrar bi ghairi hisab ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahu a'lam bissawab. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.